terra e lo spazio senza fine, con gli amori già finiti, con gli amori già finiti, con la gioia e con il dolore della gente come me. Io mi perdo e sono niente accanto a te. Tanto tempo.
sai. Con todos ustedes, José Miguel Otero. A ver. Me siento muy orgulloso de poder representar el talento lírico en esta final de Tierra de Talento. Así que más que nunca voy a cantar con toda mi pureza, toda mi verdad y a disfrutar. Vamos a por todo. Recita, mentre preso dal delirio, non so di quel che dico e quel faccio. Eppure dopo sforzati, bah, sei tu forse o no? Tu sei il pagliaccio. Vesti la ciupa e la faccia in farina, la gente paga e ridere vuole una smorfia il singhiozzo e il dolore arrivi il pagliaccio grande. Con tu permiso voy a coger la gafa que no veo nada. Venga. Claro, es que... A lo mejor por eso de haber cantado sin gafa has llegado a transportarnos a ese dolor tan tremendo que tenía ese payaso y ese Caruso cantando, ¿no? Uy, yo es que de verdad, yo es que me voy a morir, Mariola. ¿Esto qué es? Si es que cómo se puede tener tanta pasión y tanta emoción. Ay, espérate, yo que de verdad. Vaya noche. ¿Qué noche? Esta pieza es muy emocionante, ya lo es de por sí. Esto es verismo y el verismo hay que cantarlo desde dentro. Hemos conseguido. Hay que sentirlo. Has conseguido traspasar eso. Y es tan importante cantar con verdad y con el corazón en la mano que esta noche tú aquí has demostrado eso. Que lo importante es transmitirnos al público, vibrar contigo, da igual que sea ópera, flamenco, baile,
instrumental, me da lo mismo, pero con tres notas que para mí ha hecho maravillosa, todo lo demás era tu corazón en la mano. Así que solo por eso, enhorabuena. Yo no sé qué está pasando esta noche, pero es que os habéis propuesto acabar conmigo. Como hace tiempo que no viene, pues toma, vamos por ti. No, que tienes que estar de gira y de verdad, que está dándonos muchas alegrías. En todas las modalidades, yo acabo de flipar contigo. Desde que ha salido ya me tenía ya como ahí en vilo de a ver por dónde va a salir. Y de repente sale un vozarrón que no había escuchado nunca y esa interpretación y de verdad favor. Me tenías así como embaucadísima y cuando ya en este momento te has derrumbado, me he derrumbado contigo. De verdad, otra vez estoy llorando esta noche, pero ¿qué me pasa, Dios mío? Gracias y sigue así, por favor. No sé qué decirte, la verdad. Yo, para mí ha sido un descubrimiento de los más apabullantes que he presenciado aquí. Pero apabullante no solo por descubrirte a ti, sino por descubrir lo que significas. Yo, conforme te he ido escuchando, he ido descubriendo cosas. Una de ellas es que pocas veces he visto tan evidente cuando alguien está hecho para algo, como estaba diciendo Mariola, ¿no? Y es que es increíble como el núcleo de lo que haces es como el fondo de un volcán que está hirviendo con pasión por la música. Eso se ha llevado para adelante todo lo demás y en tres actuaciones te has hecho ya con el corazón de la lírica. Ahora ya le pondrás ya le pondrás el cuerpo. Ya le pondrás todas las cosas en su sitio, pero te has hecho con el alma de la lírica. Y señores, eso realmente es la lírica, es hacernos vibrar, es afectarnos profundamente, es hacernos llorar. De eso se trata, no solo, como dice, no solo la música clásica, todas las músicas. Pero me gustaría que te viesen a ti como ejemplo, porque realmente la música clásica a veces se encasilla erróneamente como algo para relajarse, algo para evadirse, algo. No, es que no es eso, es algo para sentir profundamente las tragedias y las alegrías de la vida. Y eso tú lo has demostrado esta noche. ¡Vale! Y es que el alma se pone efervescente cuando escuchamos talento como el tuyo. Tú puedes ser ganador de Tierra de Talento y por eso se abre la puerta grande para ti. José Miguel, el ganador o ganadora de esta séptima edición de Tierra de Talento en la categoría de adulto es... José Miguel Otero. José Miguel Otero se convierte en ganador en la categoría de adultos de Tierra de Talento. Isabel Cabrera se entrega del premio. Por favor, qué emoción tan grande. Esto es para ti. Que viva Manu Sánchez y que viva Tierra de Talento. ¡Viva! ¡Viva tú!